monga kale basi ndikumaganiza zonena kuti potinota atchulano maina anthu amene anapha Victoria Bobbe ndipo avomereza ndi mwina nkhani yatha kapena kuti adzipita ku khoti ayi zangoyambika tsopano pachi ndende penipeni kukubweretserani ma live coverage amene ajambulidwaru mpaka nakuwatengera ku nyumba kwa Victoria Bobbe komweko kunena kuti afotokoze munalowa bwanji kuno, munapanga bwanji kuti mumuphe mayi, tipange zonena kuti tionere limodzi mmene zilili tidzingochitabe mwandondomekomo zinakachitikabe kenako timalitsa nkhani chakumaperoko. Unaenda bwana ili mkuje kuona mnapanga mwana mkondo ile mnapanga mwana ndiye basi apa sipano tafika ku nyumba kwa marehemu wa Victoria Bobbe ndipo anthu amene akufotokoza amene anayambira zonse kotero kuti apa mmodzi wa anthu amene amatsogolera akufotokoza amene anthu amene anali mtsogoleri wawo ndi mmodzi mwa anthu akufotokoza amene anafikira malopa komanso amene zinakhalira ndi akumfunsa kuti unayenda bwanji kotero ku munthu amene akufotokoza amene anafikira pamalopo kenakonso zonse zimene zinayendera. Asante usiroza ndiye muna bora. Mabole jani bene. Elia munabolera jani bene. Wanali screwdriver ndije ka bagaba. Munafika hapo nthayanji bene kuti muyambe kubola. Ababa nthayi yenene panalibe jani panalibe wochia. So kuti awa benakambeo zankati kapena kuno kunaenda gwira ntchito ndi atagwira. Zankati sindikuzida ndineni zone. Okay, muti kuchoka pefu watikukhala kumapetu kuja ine ndi awa ndine kumaliza kugwira ntchito. Awa nati muzakuna kuti ntchito so kuti madala komanso panali mulungu mmodzi amene iwo madala sakumutani kuti mwancho wena munthu amene zinake ndani? Alfred. Okay, jamu. Apena sinamugwire, ndamugwire. Apena ali basi. Okay, tieni amene nalwankati tieni. Tieni tose mena chitira zio. Tieni. Ndingasiye mwanze. Ndio. Kuziwa chini chote. Iwe ndio kwa. Kodi ndio. Kuziwa chini chote. Iwe ndio kwa. kodi Chabwino taonera pamenepo tamvera limodzi akufotokoza mabola apa ayi Alfred ndi amene palibe pano zambirimbiri akufotokoza pamene. Bravo makamaka uyo wa polisi amene akutsogolerayo I think ndajamatchedwa a CID akunena kuti amazitsata kwambiri ali ndi komandi tatafotokoza bwinobwino iwe tatilondolera ayi zabwinobwino zimafunika zizikhala motero anthu ake omwaona zijati makamba kunena kuti ndakuluakulu okhaokha mukuona nanthu kuti ndakuluakulu ikupitirirabe nkhani of course pakabweranso mafootage ena akonena kuti ogwirika bwinobwino tikhaso tikupatsana update imeneyo komano mungaona anthu ndakuluakulu kuti no muti inu kopakafika kwino kuti no mukaphe mzimayiyo mmakamupha pa zifukwa zotani nkhani ndi imeneyo zifukwa zanji zimene mwamphera mzimayiyo mwampha chifukwa chani sizikumvekapo twapa iya ndemuone pali tcheno okabola mpandawo akuti anali ena zijati mafotokoza mu video ija kuti okabola ndi ena a intelligence anali ena pamenepo otsogolera master weniweni ndi mamona ndi amene akulozedwa zalayo kuti amatsogolera ndi madalawo atafotokoze bwinobwino mukuona zinthu zosayenda olo ndi pang'ono pomwe zimafika tu point yonena kuti kumaona anthu aja ndi kumamveranso chisoni kuti inu munkaganiza chani muti basi inuyo basitu autali tu inu kundende inu munkaganiza chani pamenepo ndemuone pamenepopo fans imeneyo ili ndi family yawo
anawo tani onsewo nde kuti akhala pamene popo ali nde kuti ali mavuto chifukwa cha ziganizo zopanga iwowa ayi sizikuyendapo pamene pa sizinayendepo ndipo tinawulutsapo nkhani ku Malawi Trends yathu makamaka ya ku Facebook kuti nkanena kuti ngati tunali ulova kuti mukutumidwa kuti muzikapanga zimene zifa mulibe zochita pezani zochita nthawi ya mvula ino mwinaso alipo ena omwe akulingaliraso kuti akapange zochifwa mbazi nanga sizinangondondoza nochoka nkhani kuzabwera nkhani ya Beatrice waku 49 uja of course tinazayitoleraso kuti iyo zankakhala kukwera 23 anakhala kanthawi komwe timakhalako mona nkhani ngati zimenezo kumangondondozana iyayi nkhani zoyipa enaso kumwina kumalingalira kuti akapange zoyipa ngati zimenezi taonani sizimakhala bwino kuti tikamazulusa nkhani izi fansi ndendo yokwiya tikunena kuti yayi anthu musanyengerere aphedwe basi sinanga iwo anapha nzawo yosatani aphedwe ayi sizinayende koma tikuti mwafinye tikupanganso emphasize pamenepo mwafinye anthu watu mpaka na ulule munthu amene anawatuma chifukwa ngati mwamva ma statement amene akufotokozera ikuchita kusongola nonkhani kumaloza kosongola kukonoti ya zikuone kuti anthu anayita kutumidwadi ikuone kuti inali deal yoti anachita kutumidwa tufuna idzilowera kumene koko mpaka isongole bwinobwino ndipo tikampeze amene anatumayo ndi zomwe zichitika panopa kunena kuti akaona kuti noyamba anokuvuta akumakedeka akumakatulukira kumwa miboda anthu kumathawa kumapita kunja ndetapangani fast mwafenye mwachangu munthu amene anatumayo asanakedeke mumpaneso amene yoyo kuti onse akalowere limodzi pa koti ndi kugamulidwa kumene kuchako basi zigamulo zomwe zikaperekedwe kumene kucha anthu onda kunena kuti tikukambatuza anthu eti audience yathu amene amaonera nkhani kumvera nkhani zomwe ndamalawa kunota mufuna sochedwa sharp uri amene ndozonena kuti nawonso akhiyidwe sotu pati akutira kuti kwakhiya basi nawo sotu moyo uchosedwe basi nanga siwo anachosa miyoyo ya nzawo akukamba motero anthu oti ife sitingapange encourage kuti anthu achosedwe miyoyo tingonena kuti no anthuwo akumane ndi lamulo monga mmene lilili nde inuyo anthu akupolisi chonde tithandizeni mutithandizire kumene koko kuti noti muthamangise zinthu zomwe zangu makamaka ife tikufuna wene otumayo ameneyo ndi amene tikumfuna ifeyo fuati uzoziona kuti alipo ndipo nkhani yochita kulondola sichoncho magayi nanga simwaibvaso pene akuifotokozera tupasanso na update ina zikatuluka makamaka panopa koma sofa akulowano ku nyumba ano kwa Victoria Bobeko kuti kulowa nkati mweni lake munyumba ita akafotokoza kuti munapanga chana apa ndi munazapangapo zodani yuchita kubeba nkhani itwe ndiyomvetsa chisoni koma amene kulowera ndoti yuchita kubeba fairo khangati filimu sopano kunoti yafika pa climax penipeni nde tikufuna tikupasanso ngati zingatuluke kuti zinakhala bwanji mkatimo mmenemo pamene panati titolirano madetail amene amapezeka zoti ankaperewera nthawi imeneja inu mukuona bwanji nkhani imene tiuzeni maganizo anu mu comment section molemekizanso maganizo anzathu akuti